Good afternoon, ladies and gentlemen. I am Akshat Parmar from the House of Cosmos, and it is my honor to introduce our honored guests, Amrita Rao and Aditya Chauhan, for this vital discussion called Jal Hit Mein Jari. Credai MCHI Thane recognizes that while our city of lakes was founded on a legacy of water integrated infrastructure, water integrated design, that very heritage is now under significant strain. We believe that we have reached a critical tipping point where passive appreciation must evolve into a robust, sometimes developer led water conservation strategy. It is no longer enough to build around water. We must actively lead the action to preserve it for future generations. So please join me and put your hands together to welcome Amrita and Aditya to the stage and help us navigate this essential dialogue. Good afternoon, everyone. It's a great pleasure to be here today, and it's lovely to see all these amazing builders and the amazing expo that has been going on since the last 2 days. I suppose this is the third day, and आप सबका यहाँ आना, it kind of reflects a joint responsibility that all of us have towards the city. So, firstly, welcome all to this session. I personally run an NGO called Seva Aur Sahayog, and since the last 10 years, I've seen the city closely, and I've understood the problems closely. I've seen how people work together closely. So it's a great opportunity to be working on a cause like this. Now, before I start, I would specially want to thank Niranjan Daukare sir. He's not here today because he had to go for a meeting, but he has been instrumental in getting all of this done and arranging for this session. So before we move ahead, I'd first like to thank him. Secondly, obviously, Credai MCHI, I would want to thank them for becoming a part of an initiative like this, because developers and builders, they are shaping the society, they are shaping the city. So their role becomes very prominent in a cause like this. Now we move to a very special part of today's event. And I want to introduce someone who is actually the flag bearer of this initiative. We are all here because of her, because of her vision. A personality actually who truly needs no introduction because we have all seen her at the movies. But her presence today adds immense value to the cause. So, as a public figure, उनका यहाँ involvement होना, that says a lot, and that says that collaboration can really take, can really take the city to places. So I would like to welcome Amrita Rao ji on stage. Parallelly, I would also want to invite Mrs. Kashish Virani and Mrs. Zaheen Virani to come and felicitate her.
Hello, hello. So, today we'll be having a very interesting conversation, Amrita ji, with you about this extremely interesting cause. Amrita ji, to start with, I have heard that you have a lot of love for the city of Thane. And in fact, last year हम क्रेडा MCHI के मंच पे हैं and I hear that last year आपने थाने में कुछ property investments भी किए हैं. So we can safely call her a Thanekar now. So since we are at Builders Expo, let's just start with that. नमस्कार, यहाँ उपस्थित सभी अतिथियों को मेरा नमस्कार और आदित्य जी, आपको ये इन्फॉर्मेशन किसने दी? बिल्कुल सही है. So basically, yes, I do believe in property investment. आजकल ये इंस्टाग्राम पे फाइनेंस कंसल्टेंट्स के रील्स चलते हैं ना कि डोंट इन्वेस्ट इन प्रॉपर्टी, स्टे ऑन रेंट, बिकम अ मिलियनेयर. आई डोंट सपोर्ट दैट. मेरे रीजंस बहुत अलग है, मगर आज मैं इस टॉपिक को डिस्कस करने नहीं आई हूँ. आई हैव कम टू स्पीक अबाउट अ मोर इम्पॉर्टेंट इन्वेस्टमेंट, एंड दैट इज़ वाटर. Investing in water. Amrita ji, when it comes to water, जल, मैम का बहुत एक iconic scene है विवाह का, जल लीजिए. I don't know how many of you all remember. It's a very viral meme. And ये actually कितने brands ने अपने campaigns में use कर लिया है. वो आपका वो जो meme है. But I did not know that jal or water is such an important topic for you. I think most of us wouldn't know. So if you could please enlighten us कि वो क्या moment था that made you so interested in jal? Okay, so मेरे घर पे जब भी मुझे टाइम मिलता था और मैं like when I was at home, मैं देखती थी कि किचन में जो हाउस हेल्प्स है वो कैसे टैप्स को इस्तेमाल करते हैं फुल फोर्स पे, और जब भी वो वेसल्स यूटेंसिल्स को रिंस करते थे तो मैं उनके पास जाती थी और बोलती थी कि बर्तन रिंस करने हैं ना, नल को इतना खोलने की ज़रूरत नहीं है, कम खोलो, आधा बहुत अच्छा है, आधा फ्लो ऑफ वाटर इज़ मोर देन इनफ. जी मैडम, जी मैडम. नेक्स्ट डे फिर से मैं वही देखती थी, नल फुल फोर्स पे चालू है. फिर मैंने धीरे धीरे वो नीचे जो वाल्व होते हैं ना उनको एडजस्ट करना शुरू किया. बट ये लोग इतने स्ट्रीट स्मार्ट थे कि इट यूज्ड टू बी बैक टू स्क्वायर वन. सो ऑब्वियसली ना, अब आप लोग कहेंगे कि ओ दे आर अनएडुकेटेड, सो ऐसे वो उनको पता नहीं है, दे नॉट सेंसिटिव टू द इशू. एक्चुअली नो, दैट्स absolutely not true. I have seen very well educated people use the tap exactly like that, full force पे, and in fact they waste much more water than them. तो मैं जो यहाँ पे खड़े होके उनको कभी कभी फ्रस्ट्रेट होके बोलती थी कि देखो, पानी के लिए लाइन में आप लोगों को खड़ा रहना पड़ता है, पानी किस टाइम पे आएगा उस टाइम के हिसाब से आपका स्केड्यूल आपको डिसाइड करना पड़ता है. पर जब भी आप लोग के टावर्स में आते हो, व्हाई डोंट यू रियलाइज द इम्पोर्टेंस ऑफ वाटर? थोड़ा बचा के यूज़ करो ना. एक सेकंड का भी आधा लगता है जस्ट टू से कि ओके मुझे टैप बस इतना खोलना है, फुल वॉल्यूम पे नहीं खोलना है. बट ये चेंज नहीं होगा. बाद में मुझे रियलाइज हुआ कि इट्स नॉट अबाउट देम, इट्स नॉट अबाउट यू एंड मी बिहेविंग लाइक दैट. हम कुछ कर ही नहीं सकते. हमारा, अगर हम पानी वेस्ट कर रहे हैं, हमारा कसूर ही नहीं है. हमारा कसूर नहीं है. Yeah. So, that's a interesting way to look at it. Please elaborate on that. Okay, I'll give you an example. Okay, मानो हम we are at ISKCON
and we are feeding 100 people for free. हम अन्न दान कर रहे हैं, अच्छा काम कर रहे हैं, मगर अब हम अगर हर एक के प्लेट में इतना इतना खाना दे दे तो वो तो उतना ही खाएंगे ना जितना वो उनकी कैपेसिटी है, बाकी सब वेस्ट हो रहा है. सो नाउ कैन आई और यू स्टैंड एंड से कि नहीं नहीं नहीं, आप ना ये अन्न वेस्ट नहीं कर सकते, हर कण भगवान समान है, तो यू कैन वेस्ट दिस फूड. नो, इट्स नॉट प्रैक्टिकली करेक्ट टू डू दैट. सो after giving it so many years of cribbing, trying to change them, finally the nickel dropped. खटक से I was like, oh my God, ये और हम चाहकर भी बदल नहीं पाएंगे जब तक एक चीज नहीं बदलेगी, और वो है, any guesses? जब तक नल नहीं बदलेगा, द टैप. अभी वक्त आ गया है कि नल को बदलना है और नल हमको बदलेगा. तो इसी कॉन्सेप्ट के साथ अंडर अ फ्लैगशिप कैंपेन मेरे कुछ सोच विचार थे, आइडियाज़ थे, जिनको लेकर मैं कुछ ही दिन पहले, जस्ट लाइक आई थिंक 10 days ago, मैं निरंजन दावकरे जी से मिलने गई थी. और उन्होंने मुझे बोला, आफ्टर लिसनिंग टू माई आइडियाज़, ही सेड कि जो भी आपके बातें हैं, जिन तक आप पहुंचना चाहते हैं, वो सभी इस बिल्डर्स एक्सपो में होंगे. देयर बी ऑल द सीनियर टॉप मोस्ट बिल्डर्स, देयर बी ऑल द सीनियर गवर्नमेंट ऑफिशियल्स, एंड यू मस्ट कम फॉर दिस एक्सपो. And that's how I'm here today. Niranjan ji is not here, but I'm very thankful to him for acting fast, and for thinking of the right thing, the correct thing at the right time. And that is the need of the hour when it comes to jal. So Amrita ji, आपने एक बहुत interesting perspective दिया, and this I believe is the start of a very large campaign that is required to set an example कि how to conserve water at the source and otherwise also. बट टेल मी समथिंग, हमारे यहाँ जो एस्टीम्ड ऑडियंस हैं उनको भी आप बताइए कि ये जो कैंपेन हम शुरू करने जा रहे हैं, उसके बारे में आपने उसका कुछ नाम सोचा है? व्हाट डू यू वांट द नेम टू बी, एंड व्हाट इज इट दैट यू आर प्रपोजिंग इन इट? कई नाम सोचे हमने, और फिर बार बार एक ही चीज़ मन में आ रहा था. And this is the first time I'm going to actually take the name of this campaign in front of the media, in front of all of you. So I'm very excited. And look at the coincidence. हमने बिल्कुल plan नहीं किया था कि आज अक्षय तृतीया है. So seeking the good vibrations of Akshay Tritiya and everybody's positive energies, I would like to say the name of the campaign, announce the name of the campaign for the very first time. और वो है जल हित में जारी. देखिए, यहाँ पे थाने के सबसे टॉप बिल्डर्स हैं. You guys are not only responsible for changing the face of Thane, but you're also changing the destinies of Thanekars. And water is going to play a very significant role. Yeah. Okay, so you have put a very important responsibility on the builders, and obviously for something like this to come through, right from the Builder Association to the TMC, everybody will have to get involved. Yes. But before that, while tap changes जो हैं, वो एक जो under construction है या जो projects develop हो रहे हैं, वहाँ पर तो ये possible है. But tell us, guide people on something, that what about farm societies? I'd like to elaborate on this. So basically, जितने भी यहाँ builders हैं, हम उनको request कर रहे हैं that it is time to change the tap systems. When I say tap systems, the quantity of water that is being given to every flat, to every tap on every floor, wherever the building is, has to be reduced. अब ये नहीं हो सकता कि मेरे मेड को एक स्पून धोना है और टैप खोलते ही वाटरफॉल बह रहा है.
ये सिस्टम को हमको चेंज करना है, फॉर विच वी विल नीड स्मार्ट टैप सिस्टम्स. एंड व्हेन आई से दैट, वी नीड टैप्स with inbuilt shower faucets. Shower faucets save a lot of water. You know, इतना पानी की ज़रूरत नहीं है. आप एक डिश रिंस कर रहे हो, आप एक स्पून को रिंस कर रहे हो. Shower faucets are very effective. Number 2, sensor taps. Why should only airports and shopping malls have sensor taps? Sensor taps will be most effective in हाउसिंग सोसाइटीज़. यू नो, वहाँ पर यू नो, जैसे आप कुछ बर्तन रिंस कर रहे हो, यू मूव अवे टू कीप इट इन द ट्रे. पानी बह रहा है ना, पानी वेस्ट हो रहा है. सो जस्ट लाइक मनी, एवरी ड्रॉप ऑफ वाटर सेव्ड इज वाटर अर्नड. सो सेंसर टैप्स आर वेरी इफेक्टिव इन दैट सेंस. और उसके अलावा जो भी नए बिल्डर्स हैं, उनके जो नए प्रोजेक्ट्स हैं, you know, Thane is all about the amenity culture, but amenities are on ground level, right? या फिर आपका club house हो सकता है. So the terrace of every building can be very, very effectively used for rainwater harvesting, and also ground zero level, like below the amenities, from the onset of the project, you can have these tankers, the tanks, to conserve rainwater, which can be very effectively used for gardening, washing the society, staircase, foyer, everything, and even maybe, you know, in the toilet systems. Depends on the knowledge you have and how effectively you use technology. So yes, that's pretty much the responsibility. I feel that builders are not only building Thane, they not, they, you know, it's like आप इस भूमि को क्या दे रहे हो? ये आपका कर्म भूमि है. तो if there is something that you can give back, that will be jal, that will be water conservation. Yeah. So, Amrita ji, from what I understand, you're also proposing a study committee. Would you want to talk about that? Study committee, because you know, like you just asked me about the how do you plan this for the old societies. There is one thought that I had. जैसे new builders of course will, you know, contribute in providing the smart tap systems, but the old societies जिनके पास already taps है, वो क्या करेंगे? मुझे लगता है कि इस कैंपेन की शुरुआत उन्हीं से होनी चाहिए. Because the developing builders will take time. But to kickstart this campaign, where the tagline is कि आप नल बदलिए और जल बचाइए, you know, वहाँ पे ये सोसाइटी की रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी. ऑब्वियसली एवरी फ्लैट कांट डिसाइड कि अभी मैं मेरा टैप चेंज करूँगी, कौन सा टैप लूँगी, ऑल ऑफ दैट. सो सोसाइटी टेक्स द कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ चेंजिंग द टैप, विच टैप, if it requires, if sensor taps can be installed technically, practically, and आप, so that you don't feel the pinch, आपकी जो सोसाइटी मेंटेनेंस है उसमें से आप you know, जितना भी उस टैप का खर्चा लगेगा, 4,000, 5,000, वो वहाँ से कट जाएगा. So you don't feel the pinch of buying the tap. सोसाइटी मेंटेनेंस तो आपको वैसे भी देना है. Yeah. So, thank you for shedding light on these topics, Amrita ji. I think there is a way forward for this. Yes. So, But Aditya, like I said, ये मेरे ideas है, ये मेरे, you know, where there is a will, there will be a good intention, actually. Absolutely. More important. आपको automatically support मिल जाता है. Like today, I have so many people in front of me. This stage, which I take very seriously. This is not just an expo that Amrita Rao आई और बात करके चली गई. No, I realize the importance of this platform and I'm actually using it to launch this campaign, Jal Hit Mein Jari. इसके लिए हमको definitely हम, you know, we request that हमको एक study committee की ज़रूरत है, which is actually a proposal to the TMC commissioner in plan. ये स्टडी कमिटी भले छोटी होगी, but it will have the capacity to provide whatever is necessary
in terms of practical and technology to save water. Because water, क्या हो रहा है यहाँ पे? Save water नहीं हो रहा है. It's time to action now. Yeah, and that's why Jal Hit Mein Jari. Thank you. Thank you so much, Amrita ji. I think, like she rightly said, that if an initiative like this has to come through, Thane has to be an example for the country, Thane as a city, and uske liye, as a next step, we also intend to go to the Thane Municipal Commissioner and with a proposal of forming a study committee wherein we'll be handing him a proposal with Niranjan ji, of course. But before that happens, today I would like to invite Sachin Mirani sir. Is he there in the hall? Sachin Mirani sir. I think our MLA Sanjay Kelkar Saab is also reaching in 2 minutes. So today what we'll do is we will be giving a letter to MCHI CREDAI and they will be becoming officially a part of this initiative with us so that we can together go to the commissioner. So we'll just wait for them to be here so that we can hand over the letter officially to Sachin sir. So till the time he comes, there is a anthem, Chalo Thane, so we'll be playing that.